Iwase ni gauna ni vakadromu siga ena Viti FM. Sa vo e 24 na miniti me 5 na kaloko. Da sa sema tale tu ga qo ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Noda veinanumi tiko ena sere ena Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Au na vakabula sara tu vei iratou na veitamani, ratou sema sara tiko qo mai Australia. Ena yakavi nikua dou bula vinaka na gone, na vugoqu, o Sokoveti, o Sereana vata kei Asena. Vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni vodo lori. Ena yakavi nikua ratou taleitaka sara tiko na vosa vaka na sere vakaviti ena Viti FM ena yakavi nikua mai Australia. Bula vinaka Sokoveti, Sereana kei Asena. Nanumi tale tu ga yani kina na sema sara tiko mai Switzerland ena yakavi nikua. Bula vinaka Mita Signa. Bula vinaka Meli na yaca levu. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Brisbane. Roko Vioqa Leca, drau bula ova. Kalougata tiko na veiqaravi vei ira na lewe ni vanua na loma ni taxi na LT7630. Simone Banove, ni bula. Kalaveti Roko, Siteri Marama, Narupa Rosi, Kathy Tako, ni bula. Bula vinaka Hans Saint John. Domodratou totoka na matasere na Voqa Vou ni Sici ni Waidranu. Sa vo e 20 na miniti me 5 na kaloko, oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo, ena qai lesuvi kemuni tale mai na nomuni nanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo. Na veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka, na sa suka tiko na cakacaka. O sa tarovi taxi tiko, se o tarovi minibus, se wawa basi ena ilesulesu ki vale. Ni sa mai cava na cakacaka ena siga Moniti nikua, na ikavitu ni siga ni vula o Okotova. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei iko ena nomu iqeqe lesu ki vale. Ni bula vinaka tale ga na marama tina ena vuku ni vakabauta ivakayakavi ena yakavi vinaka nikua, ni sa bula vinaka. Totoka na kena e ka vou mai na Takasland, na veimataqali flavors, me vaka na banana, blue bubble gum, kei na grape, qai maleka na kena ka vou na Moon Mist ice cream. Takas Moon Mist ice cream, ivakaloma vinaka ka ratou na taleitaka na gone i vale. Tolo, mo tovolea sara nikua. Takas Moon Mist ice cream, mo tovolea sara nikua. Go on, treat yourself to Takas Moon Mist ice cream. Gadreva beka mo tauri ilavo vakadinau, qai sega na vanua o gole kina, se lailai beka na vanua o Tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka na vakarorogo sara tiko mai na 7 Sutton Road, Ashcroft 2168 NSW. Bula vinaka vei kemudrau na veiwatini o Nems Kataiwai vata kei Salote Rokotina Dewhurst Kataiwai. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai NSW mai Australia. Ena yakavi vinaka nikua sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka. Bula vinaka tale ga mai Brisbane. Bula vinaka Meli na yaca levu, o Ronu Nia, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Roko Vioqalica ena loma ni taxi na LT7630. Saimone Banuve qo ga ena Nadera Kidney Centre. Dou sa bula vinaka Saimone Banuve, Kalaveti Roko. Bula vinaka, qai nanumi tiko na sere qori vei ira kece sara na gone ni Matailobau, Naitasiri, vakabibi vei iratou na Siko na Tui Dali family. Siteri Marama, sema tiko ga yani qo e American Samoa, me ratou qai nanumi tiko na sere qori na Buatava family, e loma ni koro mai Rewa. Na Rupa Rosi, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Kalsa, me qai nanumi mada o Monica, o Sina, o Josh, o Ilimo kei Ravu. Kethi Tako, bula vinaka, o vakatotoka na veiqaravi qo ga ena Kali Place mai Tacerua. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani na vei Hans Saint John. Bula vinaka, sere ka tarava qori me qai bau nanumi tiko mai kina vua na tabana ni Bokobuka ena yasayasa vaka-Ra. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi vinaka. Tix Nadaku, bula vinaka Tai, sema tiko yani qo e Veicorocoro, Namena mai Tailevu. Inoke Rokoviti, bula re Mike, vakarau tu ga qo na suka ena job, o Senate, Bolai Tamana, o Vusamu kei Rokoviti. Vakanuinui vinaka tale tiko ga yani vei Vereniki Tui Kubulau. Bula vinaka, nanumi tiko na sere qori o tinani, ratou na veitinani, vata kei vei Papu, Mika, o Kido, Sainiana, o Seru, vata kei qo, vata kei Maca, keitou sema sara tiko yani qo e Brisbane ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station. Qo nomuni itokani Mike Radua. E noqu lewa mo na qai taura dei. Au vutucoqa ena noqu marau. Tawa dei niu vakananumi iko. Lialiaci ke ko bau nanumi au. Isa lei noqu senikau. Au kuitaki voli ena uciwai. Meu tu ka vakasarava na kemu talei. Bolea meu qalo wasa yani. Ia beta yani nomu baravi. Domomu lewa e vaka na ivakatagi. Rai lesuva na kemu tukuni, tuberi mo na rawa ka mo na dei. Uasivi li na roka ni yalomu qai yamusu donu, sa rauta mo matevi se vei. Au vutucoqa ena noqu marau, tawa dei niu vakananumi iko, lialiaci ke ko bau nanumi au. Isa lei noqu senikau, au kuitaki voli ena uciwai. Meu tu ka vakasarava na kemu talei. Bolea meu qalo wasa yani. Ia beta yani nomu baravi. Domomu lewa e vaka na ivakatagi. Vaka nomu dini me marici noqu kauwai. Niu sarava nomu yabe mai ko veirawai. Sa inakinaki beka ga ni tadra. Vakavuna meu ciritaki. Au kuitaki voli ena uciwai. Meu tu ka vakasarava na kemu talei. Bolea meu qalo wasa yani. Ia beta yani nomu baravi. Au kerekere ga qai share-taka tiko na video qo. Share-taka vei ira na nomu friends mera sarasara tale ga mai. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Io vinaka, tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi na sere. Bula vinaka Narupa Rosi, keitou sema tiko ni qo e Kalsa. Me qai nanumi mada mai na sere qori o Monica, o Sina, o Josh, o Ilimo kei Ravo. Bula vinaka Kethi Tako, bula vinaka, ova totoka na veiqaravi. Keitou sema tiko ni qo na Kali Place mai Tacirua. Na vakanuinui vinaka tale tiko ga vei Hans Saint John. Bula vinaka na sere ka tarava mera qai nanumi tiko mai kina na tabana ni Bokobuka ena yasayasa vaka-Ra. Vinaka vakalevu na veiqaravi vinaka. Tix Nadaku, bula vinaka Tai Sema, Tai keitou sema sara tiko ni qo na koro vakaturaga mai Veicorocoro, Namena mai Tailevu. Bula vinaka Inoke Rokoviti, bula Mike, sere ka tarava me qai nanumi tiko yani kina na vakarau suka tiko na job, o Senate, o Bolai Tamana, o Vusamu, vata kei Rokoviti. Vereniki Tui Kubulau, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua, me qai nanumi tiko na sere qori vei rau na veitinani vata kei Papu, o Mika, o Kido, o Sainia, o Seru kei Maca qo ga e Brisbane, Australia. Bula vinaka Bill Laisenia, bula vinaka Mike, Sketch Roko, bula Nakua Mike, qo sema tiko ni Dokana i Suva, me qai nanumi mai o Bu Wati, o Bu Melia, o Bu Jeli, o Bu Se, kei Baby Buna. Caka tiko ga qo na vakasaqa i vakayakavi rau sota tiko qo Australia. Vata kei Viti sa dina rai sa dale. Vakanuinui vinaka tiko ena yakavi nikua vei Kaminieli Aseri Rokotui. Ova drau bula sarasara tiko yani qo, Ani Young e NSW Australia. Kerea tiko na nodratou sere ka tarava. Me qai keitou qai bau nanumi mai kina. Bula vinaka tale mai Nacokaika. Dou bula vinaka Momo Save, Neli Tia, o Sera vata kei Lucy, ena veinanumi nei Narupa Rosi. Del CD, Cola Naita, o koya i Porirua, Wellington, New Zealand. Me qai nanumi tiko mai o Eliki Naikatini, o Tevita, o Poni Denicaucau, o Dela Denicaucau vata kei Aisake Rokotakala. Bula vinaka Saimone Banuve, keitou sema sara tiko yani qo ena Kidney Center e Nadera, vata ga kei na vei Vetaia Rakatia. Bula vinaka Ova, sa vakanuinui vinaka tiko yani ni daumaka tu na qaravi ni itavi. Ena yakavi nikua dou bula vinaka tale ga na gone, dou rairai vodo lori tiko ena gauna oqo. Ratou na vugoqu oqo, Sokoveti, Sereana kei Asena, sema tiko mai Australia ena yakavi nikua. Au kerea tiko mo na qai share-taka tiko na video. Share-taka na video qo vei ira na nomu friends me ra sarasara tale ga mai. Era dau rogoca tu ga na Viti FM Facebook Live, Viti FM Suru na Belo. Se bera vakadua ni se bau sarasara kina, share-taka sara vua na video. Vinaka na iwase ni gauna na veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Vakavinavinaka tiko na veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Bula vinaka Leba Tanoa. Totoka na sere, dou bula vinaka mai noda, watching you from Sacramento, California. Leba Tanoa, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Mataiasi Lovadua, malo bula, sere qori me qai keirau nanumi tiko mai kina. Ena yakavi nikua o Jack ena Farm 30 Sector 2, mai Lomaivuna, mai Naitasiri. Levaci Sovakele, drau bula vinaka. Na sema tiko mai na yakavi nikua ga e Rokara, totoka na sere. Bula, bula vinaka John Evo, colo vina e Sabeto e Nadi, Vili Eli Koroi, bula vinaka George Fong, me qai nanumi tale ga ena sere qori o Emori, o Tomu, o Budamu, o Fong, boys kece sara e Bucalevu, Koroalau, mai Ca'audrove. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Sa iotioti tale ga ni sere ni noda veinanumi ena Viti FM Suru na Belo. Kevaka e sega ni cavuti na yacamu, kua ni leqa, sere qo keda sa nanumi kece sara kina. Sa na vakamoce tale tiko yani vei iko na Viti FM Suru na Belo ena veitokoni vinaka ni Total Energy Service Station. Nomuni itokani Mike Radua. Daru na qai mai sota tale ena yakavi ni mataka mai na veimama ni 4 ki na 5. Ni sa moce.